fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus inneo bemmuid ag fólam chun is rithim a dhéanamh ag úsáid ar Corp amháin. An raibh is agat nach míon drumí uait chun builí a chruthú. Is féidir leat go leor rudaí a úsáid. De Corp san áireamh. Támuid chun ar lábha agus ar gosa a úsáid chun an rithim heas seo a dhéanamh. Dús, déanaigh muid búla bus. Buile amháin ar an cos heas, leis an lámh heas, agus an sin an rud chéine ar an cos chlé leis an lámh chlé. Seo an a dhéantar nuair a chuireann muid sin ar fad le chéile. Anis, déanaigh muid mér as an rithim chéine a cheanam ceithre uair le dhá bhúla bus ag an deire. Anis, níos tapúla an uair seo. Sin ceol crothaithe gan trealamh ar bith, seachas muid féin. Le roinnt cleachta beag tú iad a gormadóir go luath.